Tallinna Kalevi treener Aivar Anniste. Lõpuks teisel poolel ei saanudki te väga mängu sisse. Üks variant teil tekkis, kui Nõmm lati alt palli ära tõi, aga poolel need tehtud muudatused ja vahetused vist ei toonud ikkagi tulemust. Ja ütleme, et see kvaliteet, mis Flora täna pakkus meile nii palliga mängus kui otsustes ja ütleme see füüsiline võimekus, et me ei saanud sellega hakkama. Et me olime füüsiliselt nii küpsed, et me ei suutnud isegi oma trumpe ära kasutada, ehk siis kontrarünnakuid ja me liini taha ei saanud praktiliselt ühtegi söötu, aga ühtegi jooksu. Et ja ka kõik teised pallid praktiliselt võitsid nemad, et nii on väga raske tabeli liidri vastu hambaid näidata. Mis muudatused üritasite poolel teha, mis plaaniga teisele poolele vastu tulite, mis moodi üritasite tegelikult oma väravanises jõuda? No me keskväljal natukene vangerdasime ümber, et hakkasime kahe alumisega mängima, et äkki see üks ründavam poolik on, saab rohkem ette poole minna. Ja. Aga ega see suurt muutust ei toonud, sest et Flora oli kõigiks meie käikudeks valmis ja me ei, nagu ma ütlesin, me ei suutnud nende liini tagust rünnata, et neil oli täielik kontroll tegelikult. Aitäh ja edu edaspidiseks soojaks! Aitäh.